Bakunze Jeune Official, reka twongere tubasuhuze, twongere tubahe ikaze muri amakuru yo kuri uyu mugoroba. Ni umugoroba ku munsi wo kuwa kabiri, itariki 21 z'ukwezi kwa kane 2026. Mu nyemerero mbabwire ko tubazaniye amakuru agezweho, ariko ku ruhande rumwe akaba ari amakuru n'ubundi agiye kugenda agaruka muri aka karere k'ibiyaga bigari. Gusa navuga ko ari amakuru atari meza ku bakunzi b'intare za Sarambwe, ariko none kandi tubafitiye n'andi makuru. Donc tubafitiye amakuru atari meza, ariko tukagira n'amakuru meza n'ubundi ku ntare za Sarambwe, ku bakunzi b'intare za Sarambwe. Tukagira amakuru mabi nanone ku ruhande rw'izi ngabo ziri kurwana ku ruhande rwa Kinshasa, ariko none kandi tukabagira nabo inkuru nava ngo amakuru meza. Muri ayo makuru tugiye kubagezaho ku ruhande rwa M23 inkuru y'agahinda. Ubu tuvugana ku marezo sosiyo, ku mirongo nkoranyambaga y'izi ngabo ziri kurwana ku ruhande rwa Kinshasa, barimo kugenda batangaza ko hari umwe mu bayobozi b'intare za Sarambwe bamaze kugira gute bashyizwe na SM23 bamaze kuba bivuganwa. Uyu muyobozi bamwivugane nk'uko ari kubitangaza, turaza kugenda tubigarukaho. Ese byari muri ibi bitero byagenze bite? Nyaboneka ntuze gucikwa muri iki kiganiro cyacu. Nanone kandi turagaruka ku bitero bikomeye bari bigamba ko bagabye mu bice bigiye bitandukanye no muri za Warikare, ibindi biga muri za Masisi, yewe na za Rucuro turabigarukaho. Ariko kandi ku rundi ruhande indi nkuru nava ngo itari nziza ku ruhande rwa Kinshasa, nuko ubu tuvugana babimukira bari bamaze kugera hano Kinshasa, amakuru ari kutugeraho ibintu byahindutse, ibintu zamaze guhindura imirisho muri make. Ibi byo noneho ntago nkubesha, Kinshasa ishobora kuza kubizira. Tufite n'andi makuru avuga ko hano muri Uvira batangiye gutegeka abadepite b'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hari ibyo batangiye gutegeka kuri uyu mudepite bita Jean-Jacques Purusi, hari icyo bamaze gutegeka kigomba gukorerwa uyu mugabo. Nabyo turaza kugenda tubigaruka ntuze gucikwa, ariko nanone tuze kugaruka kuri iyi nkuru ikomeye cyane igaragaza uburyo ki ubu tuvugana uwitwa Neva ndetse na mugenzi we Kisekedi basa naho mu by'ukuri bari bahagukiwe. Bamwe mu bayobozi cyangwa se mu by'ukuri nava ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika batangiye kugenda nabo bakoraho inkuru nyuma y'imyigaragambyo ikomeye cyane yakozwe mu by'ukuri n'abanyamurenge hano muri USA. Mu kuburyo no muri Kenya naho ubu tuvugana amakuru aravuga ko nabo hari ibyo bakoze, turaza kugera nabyo tugarukaho. Nyaboneka ntuze gucikwa, amakuru niyo twabateguriye tugiye kubagezaho. Mu gihe kandi turaza kugaruka hano imurenge aho tuvugana ingabo zamaze kurungwa mu bice bitugiye kubagezaho hano muri za Minembwe, agace kamwe kegereye inkengero neza neza za hano muri za Mikenke. Abandi Gipupu ngo barayi bari kwikorera ibitwaro, mu gitondo bari kwitegura kwiroha ahantu turi buze kugenda tubagezaho. Bigaragara ko urugamba nyaboneka rushobora kuzinduka, rushobora kuza ko ari urugamba rukomeye cyane. Ariyo mpamvu ubwira nti nyaboneka ntuze gucikwa muri aya makuru yacu. Kugeza ku munsi w'ejo turakomeza kugenda tubakurikiranira uko biri kugenda. Reka rero tubanze dutumikire gato abadutumye, ariko mu gihe tutarabatumikira reka manze nongere mbibutse kwa kundi gukora kuri like kuri iki kiganiro, ndetse mukanaparitaja cyangwa se gusangiza abandi. Mu gihe tukiri kwamamaza turi gutumikira abadutumye, mukanyezwe tugaruka amakuru tuyarambura mu buryo burambuye. Promosiyo ihoraho rwose. Twifuje ko impera z'uku kwezi kwa kane n'ukwezi kwa gatanu kose abantu mutugana mu rwego rwo kubafasha kugira ubuzima bwiza, tubahaye serivisi y'10% kuri za produits zacu mufata zinyuranye, kugira ngo dukumire uburwayi hakiri kare rwose, atazagira umuntu wongera kugorwa no kugura umuti w'iwacu uri naturere, dore ko mwese mwamaze kumenya ibanga ryayo. Ubujyanama rwose nabwo turabubageneye, ntagire umuntu uzongera kurembywa n'indwara ya diabete, umuvuduko, prostate, indwara z'abagabo zituma batagenda neza mu gikorwa cy'abashakanye, ibibazo by'ubugomba kutabyara, na za ndwara zitandukanye nka mibe n'igifu, hemorrhoide n'izindi. So ubwo rero muri Amerika muribuka ko tubafite umuntu wo kubafasha, i Burayi, Canada, Australia n'ibindi bihugu bya Afurika bitandukanye. Iposita DHL icyo bibereyeho, naho igoma mu mujyi dufite ishami, i Gisenyi dufite ishami mu mujyi, Kimironko ku isoko inyuma y'isoko ujya 12 tukaba tuhakorera. Nimero nakamenyesho go gutanya 250 7829 0576. Yes, hanyuma rero reka twinjire bakuru yacu mu buryo burambuye. Duhere kuri inkuru
ubu tuvugana iri kugenda ikwirakwira ku marezo sosiyo cyane cyane kuri ibinyamakuru byandika bibogamiye ku ruhande rwa Kinshasa, rikaba ari byo duheraho tubabwira uko ubu tuvugana ibiri gutangazwa bihagaze. Ubu tuvugana nabo baravuga ko hari igitero baraye bagabye ku munsi w'ejo ahantu bita muri za Muheto. Muheto ni hano muri teritwari ya Rucuro nk'uko bigaragara. Turimo kugenda dukura amakuru ava ko ngo baraye bahagabye ibitero byinshi cyane cyangwa se igitero kiremereye cyane. Iki gitero bakavuga ko cyahitanye umwe mu bayobozi bashyizwe na AFC M23 cyangwa se reka tuvuge ngo ba AFC M23, akaba yarashinzwe kurinda uyu mujyi wa Muheto cyangwa se iyi centre ya Muheto. Uyu muyobozi rero ubwo abazarendo bagabaga ibitero karahabutaka nk'uko babitangaza, uyu muyobozi rero wa centre ya Muheto ntabwo yaje kurokoka ibi bitero. Akaba rero ari byo ari kugenda bikina cyangwa se bagaragaza ku marezo sosiyo agiye atandukanye bavuga ko uyu muyobozi bamwivuganye. Birashoboka cyane, birashoboka kuko twamaze kubibona ko ntabwo ari inkuru y'ababaye, ntabwo bwabaye bwa mbere, kuko na hano mu nkengero za Goma twamaze kumenya ko hari mu minsi yashize hari undi muyobozi n'ubundi cyangwa se hari undi muyobozi ushinzwe quartier muri ibyo bice naho baherutse kugira gute, baherutse kwivugana. So rero ikaba ari inkuru mbi twavuga itari nziza, ariko ibi bikaba byaba bibaye mu gihe nyamara izi mpande zombi zari zasezeranya agahenge zemeranije mu by'ukuri guhagarika intambara. Murabizi ko Kinshasa yari yemeye ko itazongera kugaba ibitero mu bice bituwe n'abaturage ndetse n'iki byose twabibagejejeho, ariko biramutse koko ibi bintu baramutse babikoze byaba ari sakirego, byaba ari ibintu bikomeye cyane. Kwaba ari nko kongera kobrija M23 kuyibwira ko ibyo bavugana byose bica mu gutwi bigahinguka mu kundi. Ni nko kwibwira ngo twe nta seserefe twiteguye kurwana, ariko nanone kandi hakaba n'ibindi bimenyetso bigaragaza ko aba bagabo n'ubundi bari tayari biteguye kurwana, nta gahunda yo kugira ute, nta gahunda yo kuba bahagarika kugaba ibitero. Ibi ndabivuga nshingiye kuki ubu tuvugana dufite amakuru amaze kutugeraho muri uyu mugoroba avuga ko ngo ahantu bita za Gipupu bamaze kuhagenga intwaro ziremereye cyane, izindi barazikorera bazishyira kuri ligne de front. Bari kwitegura mu gitondo ko bari bwatake kuko bafite gahunda yo kwigarura ahantu bita donc Minembwe yose barashaka kuyigarurira. Bamwe bari hano za Gipupu, abandi bamaze kugira ute, bamaze kugera ahantu bita mu nkengero za hano za Mikenke, nabo bari stand by class 1 biteguye mu gitondo kugaba ibitero bikomeye cyane. Ibitero bavuze ko ibitero bagamije kugira ngo bakwigarurira uyu mujyi wa cyangwa se Minembwe yose. Ubu rero bikavugwa ko ingabo nyinshi zirimo FDLR, zirimo Wazarendo, igisirikare cy'u Burundi, bose basa naho bari mu utwo ducire maze kubabwira. Bateguye amadrone, bateguye kira kitu, biteguye kugira ute, biteguye n'ubundi kugaba igitero karahabutaka. Aya ni amakuru rwose amaze kutugeraho ku munsi w'ejo. Amadrone mufite akazi kenshi, nta mwanya wo kuryama kuko bamaze gutegura ibitero bikomeye cyane. Impamvu nyamukuru batangiye kugira ubwoba, niyo mpamvu bari gutegura ibitero bakanabigaba. Ejo bundi hari drone zabagabyo ibitero bikomeye cyane ahantu bita muri za Puezero. Ibi bitero byagabwe n'izi drone bikaba byaragwemo abasirikare benshi batari bake. Ibitero bikaba byasize bibahumuye ngo barashaka kugira ngo bikamate bakuremo MRDP twirwa na M23 muri ibyo bice. Ikindi andi makuru ari kungeraho, yamaze kungeraho mu gace bita ngo ni Kazuba, na gace gahera muri Warikare. Naho ejo ngo hageze ingabo zidasanzwe. Izi ngabo zikaba zari zije n'ubundi zije ngo guhiga M23 muri ako gace ka Kazuba kenda kwegerana hitwa ngo ni Ihura. Ni muri hano ni muri Warikare, subwo ni muri groupe Nyamabokora.
abantu muhaze neza muze kutubwira muri komenti, ariko ngo hageze ingabo zidasanzwe z'aba FDLR kuko ngo ntabwo bari basanzwe, ngo hari ibimenyetso bafite bigaragaza ko ngo batandukanye n'abandi. Abarongo bakaba bari baje guhigaho ngo M23 bababuze, basiga bisha abaturage bagera kuri 12 babaziza ngo bakorana na M23. Societe civile rero muri ibyo bice no yatabaje iravuga iti ibyo noneho Wazalendo bakoze ni amahano, bakoze icyitwa sakirirego kuko babashe kugira ute bayishe abaturage b'inzirakarengane nk'uko bagize gute babitangaje. Murumva ko nagahinda gakomeye cyane, ni ibibazo bikomeye cyane nyuma y'uko Wazalendo rwose bagize gutya bakiyoha mu baturage bakabica. Ikibazo gikomeye cyane by the way. Ibi byose biri kuba nyamara ngo basinye iki? Basinya agahenge. Bamaze gusinya agahenge, ariko ako gahenge kahe ko kajya? Reka nze mbazana indi nkuru igiye kubasetsa none sasa mwumve ibiri ko biraba. Reka manze ntereke wo mugenzi wanje Vincent. Vincent, wiriwe neza? Yego fighter. Komera cyane mu tangazaji Vincent. Komera cyane, turi kumwe, umeze ute? Ko numva wagira ngo uri bururira umusozi. Ndurira umusozi nakumvaga neza, niyo mpamvu, ariko ndumva wangeze banze unyumva neza. Ndimo ndakumva neza, keretse ahubwo atari uri muranyumva neza. Ndakumva. Vise, amakuru dufite atariho ivumbi, ibintu byakomeye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Reka twiherere kuri iyi nkuru ivuga ko Colombia isabye RDC kohereza abimukira bahawe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bihagaze biti by'aya makuru agezo ari update nava ngo ashyushye yihutirwa? Nibyo ukubivuga ni ibyatangajwe na Perezida wa Colombia. Yego. Nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yohereje abagera muri 15 muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku masezerano bagiranye. Perezida wa Colombia Gustavo Petro. Yego. Avuga yuko ibyo bintu atabyihanganira, andika kuri sasaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko mu buryo butumvikanye ko ababimukira batari bakwiye kubakira. Ababwira yuko nta gisabwe bakwiye kuhita babohereza muri Colombia. None se bari kubasaba nibo babahaye, kuki tatabasabye Trump? Urumva nyine kubera perezida iyo byamunaniye kubikemura akabona bigiye ahandi yabasha kuvuga bikumvikana, atangira kubivuga. Urabizi ko ubundi bano baturage ntabwo bari bagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika boherejwe na Colombia, cyangwa bari bagiye ku byangombwa Colombia yatanze, yemwe bari bagiye mu butumwa buzwi n'igihugu, ahubwo bari bagiye mu buryo bwo gushakisha ubuzima, cyane cyane ko babonaga ubuzima muri Colombia bwari bugoye. Mu buryo rero bundi we yatangiye kugaragaza yuko aba bakiriye bari bamwe mu bagiye bakora ibyaha. Baravuga ati rero nimubaza noneho turi twabakurikirana kuko bagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo butemewe n'amategeko, ati kandi nawe kubakira ntabwo byemerewe, bagaruye. Naho rero Vincent, niho rwose abasesenguzi niho rwose ago kaba kahwe n'umunyutsi. Tubwira urabona biragenda bite niba Gisekedi atangiye kutswa igitutu muri ubu buryo? Tunibuke yuko nanone kandi hari abo bafatikanyije kurongora cyangwa se kuyobora iki gihugu nabo batabyumva kimwe nabo kuba ababimukira baraje ahangaha. Urabona Gisekedi none bibyo ari buze kubyifata amate? Ntabwo yuko ari ikintu gikomeye. Cyambere cyo kurabizi ko Gisekedi n'undi arasanzwe afite ibibazo cyane ku yarakiriye bano bimukira. Abagize amashyaka munenga bari bagaragaje yuko yabakiriye n'ubundi mu buryo budakwiye, yarananiwe gucunga n'ubundi impunzi abavuye mu byabo kubera intambara. Urumva ni ibintu bije navuga nka bitatu. Icyambere ni igitutu kimuriho agiye gushyirwaho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yuko atabatanga. Icya kabiri ni igitutu azashyirwaho na polisi yuko akwiye kubatanga kuko n'ubundi yabakiriye batabishaka. Icya gatatu ni kino gitutu azashyirwaho na Perezida wa Colombia. Ariko ukareba n'uburyo situation politiki imeze muri kino gihugu, Gisekedi arashaka manda ya gatatu
cyangwa na manda zitarangira ukabona yuko ashobora kuzafunga umutwe ntabyemere, cyane ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimubwira uti gumana bimukira duha amabuye no natwe tukwemerere ubashe kubona manda zose ukeneye, bamufashe guhindura itegeko nshinga kuko icyo kimuraje inshinga. kandi nabonye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kuza kumwihina ikikoranira nayo uvetura bigendanye n'uko ibintu bihagaze situwasiyo. navuga ko bigoye kubera yuko kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakemera ko nayo Ventura byagorana. Urabizi ko itangazo ryari ryasohowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo yemere gutanga abasirikare baza gutoza igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yari yababwiye yuko itegeko ryabo ritemera kuba ryatoza igisirikare cy'igihugu gikorana n'imitwe yitwaje intwaro. Icyo gihe nabo basabye yuko bakura abana mu gisirikare bajya gukorana na FDLR. Ntabwo rero Amerika yakorana mu buryo nyabwo na M23 kubera ko amategeko yabo ntabwo yabyemera. biramutse bibaye ngombwa ko ababimukira wenda Tshisekedi ndetse na Neva bava ku izima bakumvikana wenda kuba babarekura, ababimukira batabishaka byagenda bite? Urumva ntabwo byashoboka kubera yuko umwimukira ubundi yavuye mu gihugu cyiwe akajya mu kindi gihugu, abavuye kubera yuko abona ubuzima bwe butamworoheye, yaba ari ubuzima mu buryo bwa politike, yaba ari ubuzima mu buryo bw'imibereho turi faso sosiyale, ntabwo yasubizwa kuko n'igihugu kiba cyamutanze kiba cyabujije icyo gihugu mwakiriye nuko yamusubiza mu gihugu yavuyemo. Icyo cyo ntabwo cyashoboka, kandi igishoboka nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakorana na Kongo noneho bagashakirwa ibindi bihugu bajyamo bitari Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Igihe Kongo yabona udututu kimereye nabi, noneho ishobora gusaba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko zibohereza mu kindi gihugu. Numva noneho batangiye no kubagerekaho ngo ni abanyabyaha. Urumva aka kantu atari ako kugira ngo gasembure n'abakongomani? Urumva byo ni uburyo kugira ngo bateze igitutu, yaba ari ku ruhande rwa opozisiyo ya Kongo, yaba no ku ruhande rw'abaturage. Urumva ko umuntu ari umunyabyaha wapfundikiye biba ari ikibazo, ntabwo wamugumana mu buryo ubu cyangwa ubundi. Igishoboka cyo mbona ni uko Amerika ishobora kuzadiringa na Kongo, cyane ko bari kuhaguma igihe gitoya noneho bagashakirwa ibindi bihugu bajyamo ahubwo bikihutirwa. Aha reka rero tuve aho za Kinshasa twigarukire hano, twizire hano muri Kivu y'Amajyepfo. Ubu tuvugana rero visi hari amakuru yihutirwa ariko tugeraho avuga ko bamwe mu badepite n'ubundi bari gusaba ko uwitwa Jean Jacques Purusi yakwirukanwa akavanwa ku buyobozi bwa Kivu y'Amajyepfo kubera impamvu zigiye zitandukanye zirimo no kubaterana abaturage akibera mu mujyi wa Bujumbura, nyamara uyu mujyi wa Uvira ari nyabagendwa. Nibyo ni umwe mu badepite wanditse ibaruwa yitwa Karume Bahigeja, yanditse ibaruwa avuga yuko kuva intambara yatangira muri Kivu y'Amajyepfo Jean Jacques Purusi atigeze aba muri Uvira, ko yakoraga ajya Bujumbura, ajya Uvira, ajya Kinshasa ndetse no mu bindi bice. Bakamushinja ko mu bintu bitandukanye rero yateguye mu baturage, bagashingira ku mategeko, itegeko nimero 08 agakwego 02/12, ndetse bakagaragaza itegeko batoye muri 2008 ni nimero 13/008 nabyo bashingiraho, avuga bati 2021-42 n'itegeko ryo muri 2020 ko bitemera ko yakorera imirimo y'abantu, bagasaba yuko yakeguzwa. Ibyo nabyo ni ikibazo kuba babitaba, ariko si bidandura bitabye uko bibaye mu nshuro nk'iya gatatu cyangwa iya kane. Ni inshuro nyinshi bakunze kugenda basaba ko uyu mugabo yakurwa ku buyobozi. Ni inshuro nyinshi ariko nta na bimwe byigeze bigira icyo bigeraho. Ndakeka ko n'iki gihe n'ubundi nabyo bishobora gufata ubusa. Ariko se ubundi nk'aba bavuga ngo yaraye iyo ngiyo ngo ari iyo ngiyo, bo uwabagira bo baba bari hehe mu by'ukuri? Ukurikije operation za M23, niba baragiye bakavana uwitwa Eric Prince aho hantu, baba muri Tanzania, bo baba bari hehe ko babivuga bibere za Kinshasa mu birometero hafi 1000
bahita bajya Tanzania aho kugira ngo bagume hariya byagorana. ubu tuvuga rero Jean Jacques Purusi warabitangazaho iki? Nta kintu aravuga ariko dutegereje kuza kugira icyo avuga kubera ko turabizi ko bakunda kuvuga ntibabura kugira icyo babivugaho. Baza kubona umuvugizi yagize icyo abivugaho kuko ni abantu bakunda kugira amagambo menshi batakihanganira kuvuga bavuga. Usibye kuba se ibyo biri kuvuga muri Uvira, andi makuru ari guturuka muri Uvira aragira iki? Aragira ati iki? Uvira n'ubundi ivuga ko akiri guverinoma y'ingabo z'Abarundi mbona yakoretse n'abazanye n'ubwo mu Burundi. Yego. Kandi zimwe mu modoka zari zagaragaye ibizomba bigera muri 83 zisubira muri Tanzania. Amakuru yagaragaye ku mugoroba nuko hagarutsemo izigera muri 18 zitazimamuka Uvira zikomeza zijya za Baraka. Byumvikana ko bashobora kuba bazishyiriye n'ubundi bamwe mu basirikare b'Abarundi, FARDC, Imbonerakure ndetse na FDL bari mu misozi ya Minembwe na Mikenke. Nabonye amakuru rero avuga vise ko bya bikoresho byose byavuye za hano za Goma bijyanwa za hano za Tanzania, byose ngo hafi ya byose ngo bimaze kugezwa n'ubundi kuri ligne de front babisubiza kurwana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo byo byaravuzwe kenshi ngo yuko n'ubundi bizanyisubizwa Tanzania cyakwiye kujya muri Afurika y'Epfo n'ibijyeyo n'ubundi bikagaruka mu Burundi. Ibyo ni ibimaze iminsi binavugwa cyane ko nta amakamyo ajyana agaragara amenshi avuga avuye Tanzania, byo bifitanye isano no kuba byaba byaragarutse, ariko ibyinshi ntabwo birageraho ko biracyari hagati ya Tanzania n'u Burundi. Ni ikibazo gikomeye cyane kubona mu by'ukuri u Burundi na Tanzania bakora iyi gahunda iyi ukirengagiza yuko u Burundi leta na Kongo bifitanye amasezerano kandi na Tanzania bakaba baragiranye amasezerano. Ibyo byonyine niyo baragiranye amasezerano urumva yuko ibyago by'Abarundi n'ibyago bya Tanzania n'ibyago bya Kongo babifata nk'ibintu bimwe. Niyo mpamvu rero ubona n'ubundi n'ibyo byose babikorana nta n'umwe usiga undi. Cyaba ari ikibazo wenda kubagirirwa nabi, ariko nticyaba ari ikibazo kubabigiramo uruhare kuko yaba babona ikibazo baba barabivuyemo. Hanyuma umudepite rero muri USA yasabye Tshisekedi ndetse na Evariste Ndayishimiye guhagarika kwica abanyamurenge. Ibi rero bibyaye cyangwa se atangaje amagambo nk'aya nyuma y'uko rwose ejo abanyamurenge babyukiye mu mihana bigaragambye. Ibyo ni umudepite bita Joe Wilson wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. N'ubundi asanzwe ahagarariye ishyaka ry'Abarepublike, akaba ari we wabitangaje nyuma y'uko bamwe mu banyamurenge baturutse navuga imihanda yose nk'uko binavuga mu Kinyarwanda, bavuye muri leta nyinshi zigize Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bava mu bihugu by'Uburayi, bahuriye kuri noneho batangira kwamagana ubutegetsi bwa Tshisekedi, ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye, bavuga yuko akomeje kurasa abanyamurenge muri Kivu y'Amajyepfo cyane mu gice cya Minembwe. Uyu mudepite rero akoresha urubuga rwa X, akaba yasabye ingabo z'Abarundi, umutwe wa FDLR, ingabo za FARDC yuko bahagarika gukomeza kwica abasinga b'abanyamurenge, ko ibyo bakora bigize ibyaha, ariko bikaba bigenda binagaragara yuko uyu mudepite ashobora no gutanga icyifuzo mu nteko ishinga amategeko yuko bafata icyemezo kuri ibi ngibi. Noneho Leta Zunze Ubumwe za Amerika yo ikaba ariyo yabisaba nka leta, aho kureka umudepite akaba ari ubisaba. Icyo cyemezo rero ntabwo aratangira kugikora yenda ngo agitange, ariko biravuga yuko nacyo ashobora kugitanga. Noneho Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba arizo zibisaba zishingiye no ku masezerano ya Washington yabaye yasinywe hagati ya Repubulika y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Karabaye ndabona Kanyuka asohoye itangazo rwose rya nonaha ko ngo barashweho bikomeye cyane na drone y'ubwoko bwa CH4 muri zone zituwe n'abaturage hitwa za Kibati, ni muri Masisi. Kibati ariko Kibati herereye vise ni hafi na za Warikare. Kibati wegera hirya za ubutaragera Warikare, ariko Warikare ni kure cyane hafi na za Rubero, kuko
kuko ndumva avuga ko ari muri Masisi. wabugeza Rubero uko zarika yaba ari kure cyane. Ntabwo ntabwo naza kuribona. Twarigarukaho mu buryo burambuye mu gitondo. Oya birumvikana ngo bamaze ngo iyi coalition nyine iyi force coalisée du régime de Kinshasa ngo on bombardé à l'arrêt de drone d'attaque CH4 la zone d'Ensema près de Kibati. Urumva nyine barashe muri za Kibati bakoresheje drone nyine ya CH4. Bibaye buno ku isaha moya n'iminota 5 zuzuye nibwo barashe. Ibi babikoze n'ubundi bari bamaze iminsi bavuga ko rwose ibintu bijyanye no kuba rwose baragaba ibitero. Ejo nibwo twari turi kureba ibyo bumvikanye. Kinshasa yari yemeje ko itagomba kongera gutinyuka kurasa mu bice bituwe n'abaturage. Kuvuga amagambo ariko kuvuga ngo babishyira mu bikorwa byo biragoye. Ko ntabwo amagambo bigasigara aho ngaho gusa. None urumva barashe mu bice we. Ahubwo se Masisi Minembwe byubona ko byibasiwe. Ibintu bigomba gutuma mu makuru ya gatatu ihumuka burane yari yatangiye kubyizera. Ibaze aha bararashe ntabwo yari ingeze byizera ariko nyuma y'uko n'ubundi bavuye Montre yasohoye itangazo rigaragaza ko nta cyizere ifite. Itangazo rigaragaza ko nta cyizere ifite icyo basinyiye cyangwa biyemeje hagati yabo na leta. Ntabwo rero bavuga ko n'ubundi yigeze ibyizera. Ubundi yagaragaje yuko ibyakozwe na leta ari uburyo bwo kugira ngo ishuke abantu, ishuke umuryango mpuzamahanga, ishuke ibihugu by'inshuti yabyo, ndetse inabeshye mu 2023. Ariko hahise igaragaza yuko ari ibihuha n'ibinyoma cyo kugira ngo bigaragaze neza. Ntabwo ariko leta yarigeze ibyizera n'ubundi ko byagira ikivamo. Ni ibibazo bikomeye cyane kabisa, ubona ko ibintu bitoroshye n'aka na gato. Urabona ni itangazo asohoye hafi 2:00. Kino ikimenyetso kigaragaza ko rwose ibintu bitaboroheye n'aka na gato, ari ibintu bikomeye cyane kuba rwose muri aya masaha ari bwo baba bageze gutya bakabishyira hanze. Ntiyabura kubivuga nyine numva niba bamerewe nabi mu bice bitandukanye, za Minembwe yaba za Mitimingi muri Masisi bakabyizera cyane Kibati. Byo ni ibibazo ntabwo yabura kubivuga, nubwo kubivuga ntacyo biri gukemura, ariko ntiyabura kubibwira n'abaturage. Bivuga twavugaga rero kuri umudepite wa hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uburyo cyavugaga cyangwa se yasabaga Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye guhagarika kwica abanyamurenge. Twakomeza kuri iyi nkuru karagaciyemo yari update yari tugezeho. Nibyo nabirangije mbere yuko ashobora gufata icyemezo cy'uko yabijyana muri Kongere na Leta Zunze Ubumwe za Amerika arizo zizabisaba, kugira ngo ajye abisaba abadepite ko leta nk'igihugu akaba aricyo kibisaba bashingiye ku masezerano ya Washington Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yasinye. Muri Kenya ho bimeze bite vise? Naho ejo imyigaragambyo yari yakamejeje. Imyigaragambyo y'igitoro ejo yarakamejeje naho. Abaturage bavugaga yuko igitoro gikomeje kuzamuka, ariko polisi ntabwo yaboroheye n'ubundi baminjemo amazi ndetse n'ibyuka biryana mu maso. Bakira yuko batakomeza kwigaragambya nyuma y'uko utavuze ko ngo Kenya n'ubundi ari iteye imbere muri East Africa, ari nayo mpamvu ibiciro biri hejuru. Ariko abaturage ntabwo bari babyishimiye kuvuga ko uteye imbere none n'ibiciro bikaba hejuru y'abandi. Kuma cyari ikintu cyo kutishimira, niyo mpamvu yegeregere ari yabaje. Ariko abaturage no banza senze kweri. None se ahantu hose byonge ubuse mu Rwanda ho twe n'igitoro nticyazamutse impamvu runaka ntago bayibwirwa, ntago bayisobanurirwa. Urumva niba bavuga yuko ari igihugu giteye imbere, niba giteye imbere cyakwiye gushyiramo ubufasha n'abaturage ntibagorwe n'ibiciro. Bashyiremo nkunganire. Bakwiye gushyiramo nkunganire ibintu byose ntibizamuke. Yavuze yuko ateye imbere, ko ibindi bihugu baturanye byo ko biri mu nzira y'amajyambere. Baratubwiye ko igihugu giteye imbere. Niba rero abyivuga yuko atari igihugu giteye imbere, nashyiramo nkunganire yaba ari mazitu n'ihembe, yaba ari na esanse n'ihembe.
ntabwo byoroshye rwose habe n'aka na gato. Urumva ko muri Kenya rwose ibintu birakaze. Nta yandi makuru ari muri Kenya. Kenya keretse ibyo twavugaga ejo by'uko bamwe mu banyamurenge n'uzakoze byigaragambya ariko nta kindi cyavugwa n'ibyo. Uyu mupolisi se ngo wazindukiye mu bice bitandukanye yaragiye mu biki? Umupolisi hano ngo umupolisi wa Kenya ibyo se twavugaga nyine kuburiza n'imyigaragambyo. Aho nagerageza turebe da. Twigire muri Sudani byifashe bite? Sudani n'ubundi haracyarimo ibibazo naho. Umutwe n'ubundi wari usanzwe urwanya ubutegetsi bavuze yuko wongeye kwigarurira ibice bitandukanye. Nyuma y'uko Rapid Support Force ihanganye n'abari ku butegetsi bavuze yuko bari batangiye kugira agahenge ariko n'ubundi byongeye birapfa. Agahenge n'ubundi basa n'abakaburijwemo nabyo biri no kuba no muri Ethiopia umutwe wa TPLF nawo n'ubundi wongeye kugura intambara igarurira agace ka Tigray. Ubona yuko Sudani yaba Ethiopia n'ubundi hakirimo ibibazo bikomeye. Imitwe yose yari yanganye na leta n'ubundi yongeye guhaguruka itera intambara. Tugezeho update rero tugeze mu mwanya wa update. Kamere kuri Trump n'ubundi Trump yakomeje gukomeza avuga yuko azakomeza guhangana na Iran. Iran ivuga yuko yifuza ko intambara yahagarara kubera yuko nta wungukira mu ntambara, ariko ikavuga ko igihe cyose Amerika izakomeza kubashora intambara n'ubundi bazirwana ariko ko icyiza ari ko intambara yahagarara. Amerika rero binyuze kuri Trump avuga yuko atazabyihanganira ko agiye no guhurana n'Ubushinwa ko azabasomera umurongo muri bira uri mu byahishuwe. Ugira uti ko nibemera kwihana bazababarirwa ibyaha ariko yavuze. Ubona yuko agifite ubugome bukabije kandi bituma ibikorwa bizarushaho guhenda. Yego Vise komeza utugeze amakuru turacyaguhaye umwanya rwose muri update. Nyuma twasoreza ibintu tugakomeza mu gitondo. Yes, reka tukureke Vincent ubwo turaza gusubira amasaha mu gitondo. Urakoze cyane. Uwo rero ni Vincent rwose twari turi kumwe muri izi update zacu zo muri amasaha, ngira ngo mwabyumvishe rwose ko ibintu bitoroshye n'aka na gato. Aho rero twavuga ko ku ruhande rwa Kinshasa ndetse na Tshisekedi ndetse na Trump byahindutse. Iki gihugu rero cya Colombia kiti mudusubize abo bimukira. Ariko nanone kandi ku rundi ruhande aho ibintu biri gukarira, bishoboka ndetse ko ibi bintu bishobora guhinduka, ni ukuntu yaba Kinshasa abafatanyije na Tshisekedi kuyobora nabo batabyumva ukuntu abimukira bagomba kuba hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Rero aha bishobora kuza gukomera bigatandukana n'uko abantu bari kugira gute bari kubitekereza. Ikindi rero turimo turabaza ibi bitero byabaye muri za Muheto bivuga ko byaguyemo umwe mu bayobozi b'intare za Sarambwe. Tugomba rero gukomeza kugenda tubikurikirana kugira ngo tumenye ngo byifashe bite. Ngo rero bakunze Jeune Official rwose turaza gukomeza kugenda tubikurikirana, mukomeze ahubwo munogerwe n'ibiganiro bya Jeune Official muyoboro wanyu. Ubwo andi makuru tuzayabagezaho ku munsi w'ejo. Ikiganiro cyacu cya mu gitondo ntimuze kugicikwa. Kamanze ndebe iyi update n'ubundi mbona igezeho. Ndebe iyi update igezeho. Aha, meme same bya bindi.
ni inkuru rero ivuga nanone za drone rwose, ya drone imaze kurasa hano, imaze kurasa rwose hano muri za Masisi. Tuvuga ni drone ikaba ihitanye ubuzima bw'abaturage benshi. Drone akaba ari yo mu bwoko bwa CH4. Ibintu bibabaje cyane. Ubuyobozi bwa AFC M23 bigatuma rwose ku isaha y'isa 2:02 bahita basohora itangazo rikomeye cyane bavuga bati rwose bakagye igitero ndetse kiguyemo abatari bake. Ayo rero ngoko dufite andi makuru rero nanone avuga ko ibirindiro bya AFC M23 byagiriwe bigabwaho ibitero mu bice bigiye bitandukanye. Byose rero ngo bikaba byate nuko ngo bari bazi uko M23 yizeye ibyo Gisekedi yavuze ko ibemereye batari bwongere kuga ibitero. Bumvaga rero ko M23 ingabo zayo zimwe na zimwe ziri kuva mu bice, bityo nabo bakagira gute, bakavuga bati none reka tujye kuba tugira gute, tujye kubarasa tubatunguye, tubakore mu ma defense, aho kugira ngo batungurwe ahubwo nibo batunguwe, kuko aho bagiye bagaba ibitero benshi bagiye bahasiga ubuzima. Ibintu birakomeye, ibintu birakaze mw'abantu mwe, ibintu birakomeye nkuko biri kugenda bigaragara. Utegereje kumenya rero iby'ibyo bitero AFC M23 nicyo ari buze kubivugaho. Amakuru mashya turaza kumenya, turaza kuyabagezaho. Ubwo mwese nizere ko mwasubscribe abatarabikora mu bikore, ubundi tuzajye tubana gatanu kuri kagenzi ka like na share cha.